sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May sama na naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdangdangag dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyag kita, ket impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Estela. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, pasensya kalakuman dito'y nagulo a surat ko. Sapay kuma, taanusam nga yornos iti kastakat na pinpintas ti pan nakaidrama na. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Estela. May saak met kadagiti ribo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito'y YouTube, ket may sa ti channel mo kadagiti nagustuak. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko, apatsyak apakaadawan iti adal, ken mang tadliwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Oy, ato yung ti kwartang utang, Miss Stella. 15,000 amin tayo pautangan ka. Iti kasta, mabayadam dagiti agsin nung bangir nga utang mo. Di kagdanag. Saan kamit asingirin adagos ka? Itid munto no adda nawadwad a kwartam. Ay na, agyaman ak unay, Justin. You're always welcome, my friend. Ay na, imbaglangan ta na adda anak itigayam akasken ka, friend. Sana bale, itid kung tumatla adagos inton adda kwarta. Promise. Awan palikot. Apay, awanan plano mamangurnos iti biyag mo? Ha, Estela? Ay, Justin. Manipod nagsina kayo ka ni Romel. Binaybay amon ti bagim. 5 atawanan tinapalabas, girl. Amo? Kaslasahanan asika ti Estela asigod ngam amok. Ay, kinapudno na. Manipod nagsina kami ka ni Romel. Kaslawan matan sir-serbi ti biyag ko. Kaslawanan ganas kong agbiag, best. Ay, wrong! Sana gaputa nagsina kayo iti asawam ket agsardeng matan ti lubong mo. Justin. Nututuusan, girl. Rumbang agagat kakiidi. Panunutem no kasano ka nga umasenso. Ipakita mi ti asawam. Akaba alam ti agbiag nga uray pinanawan na ka. Ay. Di mo itulok ang madadal ti biyag mo. Gapo iti sakit tinakam amerikriknam ka ni Romel. Justin. Kaya't katulungan ang mga barwanan. Ngam siyempre, adalataken ka amang motivate iti bagim. Ay, malasaksa na ki asawa, bakla. Ay na, girl. Talaga siguro nagbidot ka lang iti pinilim apakiasawaan. Talaga siguro, asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Iso nagbirok iti sabali, iti ingungutang nga asawam. Angam siyempre, saan lata nga excuse dayta tapno agrebelde ka? Amo? Saan matkat nga apektado ni Romel iti mapaspasamakan ka? Sikan tumit lang ti agbalit ang nakakaasi iti kastangar aramidem. Iso ngagpanunot ka kuma na imbag. Ada tao.
Ay, sino man nga tadaytan. Ang mga nuagsinger manan iti utang. Ay, kasano pa yung daytoy? Loktak man lang ang tiri daw. Naimbag nga oras yung ma'am. Ha? Sino ka? Da kayo ka din ni Ma'am Estela Castillo. Uwan sir. Anya ka diti masapulyo. Siya ni Atty. Roger Arellano. Ha? Ada kita dito para iti foreclose notice iti property yo ma'am. Ha? Ay, kwa. Ita ka din, sir? Ay, kasano nga, katawan pa'y mat nakitak nga umakarak. Kan, apay nga biglaan. Ma'am, inikanda kayo matan iti sumagmama na bulan na palugit ti bangko. Taplo mabayadan nyo, dagiti rumbang mabayadan nyo. Pasensya kayo, ma'am, ha? Aging galangan dito iti kabalan ti bangko nga iti da palugit yo. Ay, kasano pa yan dahito Pasensya kayo, ma'am. Masapul apanawan yun ti balayo italawas. Sabay ko, ha? Pasumurot kayo itilintag. Iti kasta, awan, tagbali na parikot. Sa dino ngayon ti pagnaadam ita. Ay, handay takat nga road friend. Diyak amo na niya ti aramidag. Awan mat tandag iti dadakkel ko. Kan may isa, awan mat pulos na ibati dasan ikwa. Malaksid iti dayta. Agmay may sa akla nga anak. Iso nga, awan nga rod maasit gak akabsat ko. Awan ayat ka bagyam, amabalin mo nga asit gan, friend. Ay, awan mat close ko akabagyak, friend. Kan may sa, adayuda. Adada ijay probinsya. Justin, ang mga numabalin at tulungan, nak. Ay, kaya't ka una at tulungan, friend. Kaya't ka apagyanan dito balay. Iso na laeng, tabasit lang mo ti pagnanaadan mi. Kanagadu kami ditoy. Sakit na irana nga adda dito iti dua kabsat ko. Kadwada ti inami. Kasta ka di, friend? One friend, pasensya kan Angam talaga di ka matulungan itagun daway. Ay, okay lang, friend. Mawatan ka matkit di. Sorry talaga, friend Kasano nga taya? Anya nga tatirumbang nga aramidag. Ay, husto kan sa. Siguro, panawan matan tapno mga barwana na. Nabaybay akon ngagpaiso ti bagik. Gapo iti panagsinami iti asawak. Ay, kasapula kon ti ag-move on. Nadabag ko tinapasamak iti sigod abalayyo iti anak ko. Na-foreclose gaya man ti bangko. Ay, wan mama. Kat, sa dino nga iti pagnanaadam ita, nagabangak pailaang iti basit a kwarto. Inusar ko tinabat-bati nga ornong mika ni Romel iti bangko. Iso na laang ta na ibusan. Ay, pasensya kan iti anak ko, Estela. Tiyag mat nagayata, nakasjay ti inaramid na. Awanan kanyak day ta abanag, mama. Ay, wan gayam. Imayak ta kayat ko tiag daw iti uray bastit laeng atulong manipod kada kayo. Ibagam laeng no anya day ta, Estela. Si sasaganak at tumulong kan ka. Mama, ang mga numabalindak kapautangan iti uray bastit laeng agatad. Usarak ngagbirok iti trabaho. Awan mat nga minan daduma maasit kak malaksid kada kayo. Ay, awan parikot iti dayta, Estela. Mano ayat ka sa pulam. Uray 10,000 ko, mama. Pasensya kayon. Narigatanak ngamin at talaga. Manipod pinanawan nak ti anak yo. Mabitlaan nga. Adtoy. Awatem daytoy. 20,000 namin dayta. Ha? Nagadun daytoy, mama. Usaram dayta. Tapno makarugi ka manan. Agyaman ak unay, mama. Di kay madanagan. Bayadan kayo adagos apaman ang makabiro ka kay ti trabaho. Makaamu ka no kaanom abayadan dayta. Tinapatag kanyak kat makita ka nga umasenso iti biyag. Oh, kumusta kan, friend? Anya kayo ti madamag?
Kumusta ti panagbirok mo iti trabaho? Ha? Daytoy, friend. Kas iti sigod. Awan latat gasat. Nakamanukan iti inaplayan. Ada sa nga pulo? Pitulaang, friend. Pito! Ngam saan ka anaawat? Uray may isa ka dagiti inaplayan? Sigun ka dagiti nagaplayak. Sanak ka no qualified. Ngamin, kurang ak iti experience. Adamat may saan ang awat kanyak. Isu na laang tadyak kayat. Ngamin, nagbasit mati sweldo. Uray kas ano. Amok mat ati worth ko. Anya? Oh, anya nga iti planom ita? Day tangarod, Justin. Parikot ko na niya tirumbang nga ramidak. Sapay may ibusin ti kwartak. No jak pala makabirok iti trabaho. Ang mga numatayak iti bisin. Mabainak matan nga umutang iti katugangak. Apay nagnegosyo ka laangan. Iti kasta mapadakkel mo ti kwarta nga dakeng ka. Negosyo? Kunam, friend? Yes! Kasano kumamakarugiak iti negosyo? Kat bastit lang matagatad ti kwartak. Di mo ayaan mo nga adun ang negosyo ti imasinso kan di makkel. Nagrugida lang iti basit a puunan. Kas kanyak. Kat no basit la agad ti nagpuunak. O, kitaam. Adan doa a branch ti salon ko. Sabali ka, friend. Sa anak matakasken ka, swerte. Aday ta ka manen. Anya ngay ko matinagdumaan wano nagsabalyan ta. Parehas ta mat a tao. Parehas ta mat amangmangan. Ken may saan adumteng ken ka ti swerte no awan kumpiyansam iti bagim. O sige, ibagam man nga rod kanyak. No anya ti mabalin ko arugyan a negosyo iti kastoy kabastit agatan. Padasem ti aglako iti online. Kas pangrugyam ag online selling ka. Ilakom iti online dagiti produkto nga adda iti salon ko. Kas iti sabon ken dadum a beauty products ganern. Imbag ano mabili dagita, friend? Katuan! Nagaduntupay dagiti online sellers ko. Dadakkel tikit kitaan da. Oh? Ken may depende da ita iti agilaklako. No nalaeng ka nga ag-sell stock, ay sos, sigurado malaki ang kita mo. Sige, panunutak pa yan na impag, Justin. Ay, kasano da ito yan? Talagang awanan kwartak. Isa kon amo no sa dino ti pangalaki ti gastusek. Kasanuak pa'y itan. Ay, mabutengak mat amang ipadas iti bagbaga ni Justin nga online sale. Amangan kit di no malugi ak. Imbag kumamat ado pa'y ti kwartak, tauray malugi ak kat okay lang. Ay, hunay matanti kastoy panubok kadimteng kanyak. Talagang sakit di ang malasak anayan ak. Ay, sino pa'y nga itati asit gak, tapno pagdawatan iti tulong. Pasensya ka no nadisturbo ka, Romel. Awan nga minan ti daduma ama asit gak, iso nga inturturd kung timay diti opisinam. No kwarta ti ka sa pulang. Pasensya ka. Kumawan may tagkukin ka. Kasta ka dilatan, Romel. Amok. Nga doon iti pari ko ta nagdalanam. Manipod lang sinata. Pasensya ka. No saan ka pulo sa natulungan. Uray amok. Nga dalat ta obligasyon ko kin ka sa sawang. Romel. Awan ka rin plano. Amang urnos iti biyag mo. Ha? Nadamag ko ngamin. Ano sa dino laditan ti pagigyanam. Nabayag nga on trabaho. Nailumlum ka ni ti utang. Jakman mo. Nayanakak sa amalas. San apod no ti malas. Amom ka di. No apay anawananak iti kanas ken ka. Ha? Kamin. Awan kumpiyansa iti bagim. Puro ka negative. Anya? Panagkita mi ti biyak. Kat awanin nam nama. Saan ka maawat? Katagita trabaho ngay naplayam. Ngamin, sobra ti expectation mo. Ngam kurang kamat iti kumpiyansa. Saan mo kabail nga ipakita no anya ti kabailam nga ramidan. Di ka masaksakitan ha. Di ka akong ungat kanya. Ngam kanahin kalatan amang namnamay ti sabali. Awan pa'y bukod mo diskarte. So di nak mapabasol no apay a pinanawan ka. Namiris ko ngamin. Asana si katipalakan niya. Aramidak matyamin akabailak amang papigsa iti kumpiyansak. Kan
Amumat, ano mabalbalin kat jak kayat timang namnama iti sa bali. Stella, isasaga na kamang tulong kin ka. Ulakid di agbalbaliw ka. You must show your eagerness to succeed. Ipakitam tiragat mo. Tapno agbaligi ka. Malaksid iti dayta. Masapol at tulungan mo't tibagim. Ngamin, para mo't lahang kin kadayta. Thank you so much mga suki. Kan kadagiti amin ang nagmain iti beauty products tayo. Urayon nyo lang ti personal message ko para kadagiti details ti payment kan delivers. Kadagiti mat kayat na pa iti sumambot nga order, saan kayon nga agdua-dua mga suki. Malaksid anala ka? Di kalidad pa dagiti produkto tayo. Di kay tupulos agbabawi. No nalaka presyo kan epektibo a produkto ti birbiro kanyo. Dito'y kan Stella's online shop. Gumatang kayon mga suki. Wow! Agasam man! Umas-asenso ka na, friend! Ilibre na pa talaga dito nginginan ang restaurant? Ah? Saan mat, friend? Sakto lang. Oh, Ken, kumusta ngagpaiso ti online selling mo, ah? Dakkel ka diti mapaspas trek mo, ah? Kaasi ti Diyos, friend. Napintas mat ti taray ti online selling ko. At dadagiti aldaw nga awan unay gumatang. At damat dagiti aldaw nga adu ti agorder. Ganun? Ang okay lang. Tinapatag, saan akong a-dependent. Kan nabayadak matan ti utang ko kan ka. Kasta matan iti katugangak. Kan dagiti na dumapayan na kautangak. Nasayaat nga rin no kasta bes. Amom, maragsa ka na parakan ka. Amin dagito'y kat utang ko kan ka, best. Tiamok idi kat saanan aguminawa ti biyag ko. Tiamok, awanan namnamang agsubli ti sigod aganay-gay ko. Ang husto kayo ka ni Romel, friend. No kayat ko ti umasenso, masapul nga agsalukag hak, tapno agbalege ak. Ay na, pudno na unay dayta, friend. Aging gaita, kasla sa anak pa ilang nga mamati. Ngam, maragsa kanak, anak ipagsapalaran. Kabailak gayam, friend. Amok asaan ngagnanayon ti swerte. Ngam, si sasaganak amang sarangat kadagiti panubok adumtang, kabayatan ti panagnegosyok. Kat ikarik nga aramidak daytoy abalige amang tungpal kadagiti arapaap ko. Kan, makatulong matan iti padak a tao. Gaputa amok nga iso ti pagayatan ti Diyos. Kat ulitak man ti agyaman kan ka, Justin. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, adu dagiti na amiris ko. Nariingak iti kinapudno nga awan ti daddu maanam na maek no saan laeng ati mismo abagik. Naamiris ko dagiti biddot ko nga iso ti makagapo no apay a pinanawan nak ti asawak ket insukat nak iti sabali a babae. Inaramid ko nga rod daytoy kas inspirasyon ket intultuloy ko ti nagnegosyo. Ita Miss F nakapatakderak meten iti bukod ko a shop no sa dino ket ditoy nga umay dagiti nagbalin asuki kadagiti tagilako. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Toy pagayam mo, Stella. Ken ka pagayam, Stella. Saan adakes a sumugal wenno makipagsapalaran para iti masakbayan. Masapol tayo ti agbalin a positibo iti amin a banag tapno agbaligi. Pagbalinan tayo nga inspirasyon dagiti padas tayo tapno makaaramid tayo iti nasaysayaat a desisyon para iti biag tayo. Kanayon tayo kumaalaglagipan nga amin a banag ken anyaman a baligi a magunod tayo ket rumbang nalaeng a pagbannugan ken pagrigatan tayo. Saan an nasamit ti baligi no awan rigat a mapadasan. Alakastan pagayam Stella, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama.
Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.